Kardom karbiang longara dona phanta aprang si pansing journey live YouTube channel long nang kelang dun vera recording jir lapen ara do ana phansi tami aprang si nilihin penning kang sama kardom nang pajirik lok kardom arni banga son thak thak nang litum nang kelang dun vera son thot si pini labang so video long stami nang litum kecheng pen kijut an nang lang dunik thor popusi ning che the pondo pini litum labang so video long ka che than ponjia topic lake Florence Nightingale Florence Nightingale kopi si keklem lo alang di kopi ko sona munit lo labang so puthak le litum ang ton pen che than pon sineng to tang te a video le tang cheng pon lo na alang li Florence Nightingale amhang ke thek lake 1820 aninkan Italia det pu arong sopi along si alang li pirthe hache lo mate alang li haladak si amhang thek lo alang li apo men lake William Nightingale lapen ke alang li apayamen lake Fanny Nightingale puhenlo Florence Nightingale alang li pirthe hachedet pen ningkani si aphi alang li tum England adet dam si London along ke do pathir damlo Florence along ke ahut pen ahut ansi dam chotitilo Florence ahem thepik lapen te plang pik an bonta alang li ke ning oi me me apindeng sikaching thang aning ke hang lapen kiduk kelak lapen kesokyun e atuma phan kelang kalana ji sialang li aning ke hang Florence ningkan great rock arta hut alang li phan nang arnam ardoma sipu arnam ke thana son si alang li char julong lo alang li lapuson char julong pen alang li aning mathalo kupuson si arnam kardom thekpoma Sitame alang li ke matha padik krim pen kidu kelak lapen keso kiun e atuma phan kalana pen si arna maphan karcho chepaklang pu hala so hut pen alang li chesiklo Florence Nightingale alang li alamta insampik lapente monita phanta inghon pik arni si London arong sopi bithe Florence ke jui damahut si se kelang ahem lang damlo lapen hadak keso atum kiduk kedo kenak kasaur thek damlong si alang li aning duk piklo alang li aning mathalo keso kelang atuma phan ke ningdin ningjon lamdok lamsam lapente kanghon akun tonang ji pusi alang li aning mathalo lason si alang li ning kedok ariso Richard Pen kachepang ria sai bikang koksi keso kalana bidi kacharli damji pusi Jerman adet kedam jia phan chisiklo hala sohut apai lapen ate atum khangdun piklo sita Florence ke kroy kredetlo puthot kacharli pajudat pen alang li phan woreng asai ke paklem jia phan along adim pen ta alang li phan ang ke pha dolo sita me alang li aning ke hangateng pen chiton te da joksi alang li abang dam de detlo sita 1853 aning kan London along arlo somara tuma phan keso kelang adimalong superintendent asai si dengdunlo laso asai alang li dengdet pen laso adim abanaronta lar phunlo 1854 aning kan Crimea athama hut British arona so atum keso lapen kangsam kepoa keso atuma phan hadak dun si Florence ke lana dunlo aphi baklova thama hut ke iskutaria long se kelang ahem along kelang dunang ji pusi alang li phan hang thu detlo hadak Florence ke dam pen hospital amat si lar dam phitlo kecho kijun peri kapang thi rasaita alang li klemlo lapente kenang sot sot a hormudo anta alang li namlo arni wangta ajo porlote melur pen apora hudlote keso atuma phan klam dam si lang dam vertiti apian ke alang liphan the lady of the lamb mate melur ke ot a usupi pusi amen irdetlo alang li kanghon lamdok lamsam kang thir jir lapente kalana ajok keso atumta meda plang titilo alang li lapuson cepaduk bom pen apian ke Florence a ok apranta henu bomlo lason si 1910 aningkan ke alang li Florence ta arong chewoi julo
lapuan si Florence Nightingale akai lamoke kangton niklo domit thakmi kardom